Hello guys, this is Donuram Yakcho and welcome back nrao joto no Phrungkam YouTube channel so. So first of all, aini channel subscribers and viewers rao no nrao no khakchangmo ri ou, akhe tre je nai ye tongnai joto takhu mkhu rao no phai kaham ri ou Phrungkam YouTube channel so. Khe phai di, tini yo chung uchih nailai phi na videos ta, tini ni videos ma tao abo no saikho se skang nrao ni keha request khe ou, je taoh pho nrao Phrungkam YouTube channel so subscribe khe kong ye ta se khe subscribe khe ri di, khe abo ni loge notification bell icon no bo press khe ye notification on khe tini di. Abo khe tre buskang wo je videos rao aini channel so upload khe khe nrao bini skang aini videos rao no nuhsao mai nai. Khe phai di, tini ni topics ma tao chung abo no salai nai ra na. Khe tini ni topics ong ha, chung chini mobile smartphone bai brekhe ye chini YouTube channel so chung chini videos rao, audios rao no chung chini channel so brekhe stao ye tong nai, brekhe stao nai mo mani topics no se tini yo ang nrao no bo video so phnuh khouh nai. Khe ang ma choung nrao bangma brouh se tong khna je brekhe ye chini YouTube channels rao wo ba nrao ni YouTube channels rao wo brekhe videos rao no stao nai, akhe brekhe ye channels rao snam ye la nai, abo rung ya kho khe ye nrao ong ye tongnai rao bangma tong khna ye ang ma choung. Khe abo ni bo panda nrao bo videos tini kaham khe nai di, bo videos naipaimo ni yakgu nrao brekhe ye nrao ni YouTube channels wo videos stao nai, abo rao kaham khe nrao snung ye lamai nai. Khe YouTube channels brekhe khulao nai abo bo si ya khong ye ta sing khe, nrao aini channels wo check khe nai di, abo ni khe bo ang videos snam pai ye already aini channels wo upload khe paimo tong ou. Ong ya khe bo nrao bo videos nai tongmo tola description box wo check khe di khe, bo description box wo nrao abo videos ni link mai nai. Khe abo videos wo nrao click khe ye abo videos nai mai ou, brekhe YouTube channel snam la nai. Abo khe nrao kaham khe easily nrao abo process no khe mai nai. Khe phai di, tini ni topics ni main no chung taoh wo nailai na, brekhe ye chini YouTube channel so chung brekhe chini videos rao no stao nai, akhe chini gan rao no, rchahmung rao no chung brekhe ye chini channel so stao di na, abo no taoh chung step by step nailai na. Phai di khe taoh wo mobile screen no chung asuh somoi bangdai man khe chini mobile screen no taoh wo thanng ye nailai na step by step abo rao no brekhe khe ou. Chini YouTube channel so videos tao yag nai ha sing khe, ba videos upload khe yag nai ha sing khe, taoh chung tma ma khe nai. Poila wo chung taoh wo chini YouTube apps wo chung ma hah nai. Hing khe phai di taoh chung chini YouTube apps wo thanng na, bo nrao nai nuh khna, bo YouTube hing ye tong ou, bo YouTube hingmo. Bo YouTube hingmo wo nrao thing pho joto thing tong khna ye ang asa khe ou, khe bo YouTube hingmo chung taoh wo ma khusa nai. Khe bo YouTube hingmo open khe nai, hing khe bo ro click khe ye taoh wo khusa ha. Hing khe YouTube hingmo khusa pai khe chung tma ma khe nai, nrao bo nai di. Tola wo bo nrao nai nuh khna, upload khe nai ni bo panda wo bo plus symbol khe baihkhouh tong ou, bo tola kchar, bo kchama ja wo bo plus symbol tong ou. Khe bo plus symbol khe nuhmo boro wo click khe di. Khe phai di taoh boro click khe na. Hing khe click khe ha, click khe khe nai di, boro wo keha, kenoi, ketham option tong ou, keha ong ha upload a video, tre keha ong ha create a short, hing khe keha ong ha go live. Hing khe chung khe tini yo video se chini YouTube channel so stao nai ni topics no tui ye video snammo ni bo panda wo taoh wo chung videos upload khe nai. Hing khe upload khe nai ni bo panda wo ha sing khe bo upload a video hingmo wo boro click ma khe nai. Hing khe phai di, taoh bo upload a video hingmo wo click khe na, hing khe taoh wo click khe ha. Hing khe select khe khe nai di, boro nini videos phai ha, je nini videos phai ha. Hing khe bodei khe select khe pai khe, nrao sahka wo nai ye nuh khna keha next hing ye. Bo next hingmo option no chung boro click ma khe nai. Hing khe bo next hingmo click khe di. Next hingmo click khe pai khe nai di, bodei khe ye phai ou. Bodei khe page phai nai. Hing khe boro khe chung tma ma khe nai. First of all, boro create a title hing tong ou. Bo title wo, videos title nini brekhe toingnai no toing di. Hing khe boro ang taoh wo keha nrao no snam ye phnuh nai, create a title mo boro click khe di. Hing khe boro wo nrao ni video title toing di. Hing khe ang boro soi ha, United ni passbook brekhe use khe yag nai, United Bank of India, A to Z process in Kaubru hing ye. Hing khe bo video title toingpai ha, hing khe toingpaimo ni yakgu khe tola wo tre phaikhlai di, tola wo scroll khe phai di. Tola wo khe nrao nai nuh khna bo title ni tola khe add description hing ye tong ou. Hing khe bo add description wo nrao, description wo nrao je kauthai soimchumo rao tong ha sing khe, tre je maimo kau gbang khe soi yag naima rao nang ha sing khe, bo description hingmo wo click khe ye, boro je nrao bsa soimchu soimai ou. Nai di, 5000 word jora boro kari ye soimai ou, 5000 bthai saisiba bthai jora boro soi yag naima limit ri yag ou, basuh jora nrao ni description wo je nrao kau soimchumo soi ye boro wo toingmai ou. Hing khe taoh ang description rao le soi ya, video title no maha soi nai. Hing khe nrao soimchu khe bo description bo soimai ou. Hing khe abo ni tola khe bo nrao nai nuh khna bo public hingmo, bo public hing baihkhouh tong ou, hing khe boro click khe di. Boro click khe thing yo nai di, boro kebroi option tong ou, public, unlisted, private, hing khe schedule hing ye. Hing khe abo ni baoh panda chung tma ma khe nai, boro bo nrao boro mungha ri ni nang ya, bo unlisted pho ta ri di, private pho ta ri di, hing khe bo schedule pho ta ri di, bo poila ni je bo public hing baihkhouh tongmo, bo no no nrao select khe di. Hing khe bo public wo khe ha sing khe nini videos joto brouh nuh nai, tre being pho nini videos rao no joto nuhsaomaimo jat ong nai. Abo ni baoh panda bo public no chung always select khe ni nang nai. Khe bo public mo select khe di, public no toing ha. Hing khe boro nung location add khe ni hing khe khe mai ou, boro nini nung buktui zaga ni ching yo bo videos upload khe abo location pho bini siri ni khe nung siri mai ou. Hing khe siri yag nai ni baoh panda khe bo location mo click khe di. Location mo click khe khe boro nini location search khe di, for example, Tripura. Nai di, Tripura hing soi khe bo Tripura hing phai ou, bo Tripura mo select khe khe bo bung select ong thanng nai. Hing khe ang location add khe ya, location add khe mani bo no bera nai. Hing khe tre add to playlist, playlist wo pho nung toing ni hing khe bo no toing mai ou bo nini videos no. Hing khe ang boro no le maha khe ya, nrao toing mchu khe toing di. Hing khe boro asuh nang ya, khe abo ni baoh panda taoh ang videos title no maha soi ye, bo no taoh ang upload khe nai. Hing khe upload khe nai ni baoh panda wo bo nai di, boro next hing ye tong ou, bo next hingmo wo click khe di. Khe bo next hingmo click khe nai. Next hingmo click khe khe nai di, boro question thainoi song tong ou, Is this video made for kids? hing song ou. Bo videos no chraiha rao ni baoh panda wo snam de hing ye song yag ou. Hing khe boro nung answer ma ri nai, bo nai di, learn more mo ni tola wo bo not selected hing ye bo nuh tong ou keha, boro click khe di. Boro click khe di hing khe boro ang No, it's not made for kids hingmo no select khe nai. Hing khe nrao pho bo no khe di, bo videos chraiha rao ni baoh panda wo ong ya ha sing khe, chraiha rao ni baoh panda wo snammo klái ya ong ha sing khe bo No, it's not made for kids hingmo no bo no select ma khe nai, bo second option khe ang bo no select khe ha. Bo ni, bo question thainoi bo je sung yagmo, bo ni rules no tui ye ang nrao ni baoh panda wo khe videos buskang wo snam ye tuibi nai, nrao no ang kaham khe sa ye mchir nai, bo tma ni baoh ye bo akhe question sung yag mi, bo ni pho keha meaning tong ou, khe bo ni pho keha rules tong ou. Abo ni baoh panda ang bo no buskang wo videos snam ye nrao no ang kaham khe mchir ni choung nai. Tini yo videos lau naimo ni baoh panda wo ang asuh bo no nrao no ang taoh wo sa ye mchiri tongmai si ya. Bo no asuh sa ye, keha keha khe sa ye, saspai nrao no mchiri ni nai tong ha sing khe videos lau naimo ni baoh panda wo. Are mi tini yo daiphroi phuh bo no ang khe ye taoh wo upload khe nai ha. Hing khe bo poila ni ong ha, No, it's not made for kids hingmo no select khe di. Hing khe tola ni khe nai di, kma hing song, Do you want to restrict your videos to an adult audience? hing ye song ou. Hing khe bo nini videos no nung restrict khe toimcho de, toimcho ya de abo question song ou. Hing khe abo ni baoh panda wo bo tola wo bo No, don't restrict my videos to viewers hing boro click khe di. Hing khe boro click khe khe boro answer thainoi tong ou. Keha hai, Yes, restrict my video to viewers over 18. Hing khe tre keha tong ha, No, don't restrict my video to viewers over 18 hing ye tong ou. Hing khe bo sahka wo ni nung bo Yes, restrict my video to viewers over 18 mo boro click khe ha sing khe nini videos je 18 years ni sahka ni brouh le keha pho naimai ya nai. Bo nini videos no keha pho nai ni mai ya nai. Hing khe bo tola ni No, don't restrict my video to viewers over 18 mo boro click khe ha sing khe joto nini videos no nuhsaomaimo ong nai. Abo ni baoh panda wo bo No, don't restrict my video to viewers over 18 mo no bo no select ma khe nai. Hing khe bo no select tong di. Hing khe boro nai di question thainoi ma kma kma answer ri ha. Sahka ni ha, No, it's not made for kids. Hing khe tola ni ha, No, don't restrict my video to viewers over 18 mo. Hing khe bo thainoi select khe pai di. Khe pai khe bo upload hingmo wo click khe di. Hing khe taoh upload hingmo wo ang click khe nai. Bo upload hingmo wo click khe ha. Upload hingmo wo click khe khe nai di, nini videos upload no nai bo to preparing tong ou. Bo preparing pai khe nini videos upload tong nai. Khe nai di, bo buskang wo ang je videos upload khemo bo joto boro aini phai ha. Hing khe taoh bo pho no upload choli tong ou. Khe nai di, bo upload khe naima. Bo taoh wo upload choli tong ou. Hing khe bodei khe ye chung chini direct chini YouTube wo chung videos upload khe mai ou. Hing khe bo khe ong ha mungha ma lama. Akhe tre mungha lama tong ou, chung chini videos no YouTube wo upload khe naima ni baoh panda, YouTube wo videos taoh naima tre mungha lama tong ou, abo pho taoh ang nrao no phnuhkhaoh ye ri nai. Bo khe ong ha keha ma, bo le I hope nrao kaham khe mchina nai si ou, bo ni khe, bodei khe khe mai ou. Akhe tre mungha lama khe chung bekhe khe yag nai, taoh ang nrao no direct thanng ye phnuh nai. Nai di. Abo khe chung direct chini file ni ching yo pho, ba chini gallery ni ching yo pho chung chini videos no upload khe mai ou. Abo khe tre mungha lama. Taoh ang nrao no khe phnuh nai abo bo. Taoh ang aini file thanng nai, file manager wo thanng nai. Hing khe file manager wo thanng khe, videos hingmo thanng, videos wo hah nai. Videos hah khe boro nini je videos tongmo le boro nini list wo phai nai. Hing khe je videos no pho taoh ang keha select khe nai. For example, taoh wo bo no la ha, bo no bodei khe select khe ha, long press khe ye koduga sing tong khe bodei khe right symbol phai nai. Hing khe bo keha nrao tola wo nai nuh khna, nai di bo share hing ye tong ou. Bo share hingmo click khe di. Share hingmo click khe khe nai di, boro gbangma option phai ou. Boro nung WhatsApp de hoih nai, akhe YouTube wo de hoih nai, ma de khe Facebook wo de hoih nai, Instagram wo de hoih nai, pah ha boro option bangma phai ou. Hing khe chung khe YouTube wo se upload khe naimo ni baoh panda wo bo YouTube hingmo no chung select ma khe nai. Hing khe bo YouTube hingmo click khe di. YouTube hingmo click khe ha sing khe nai di, bodei khe nai di, time pho ni khe same process, je time pho ang nono upload khe phnuhmo, abo dei khe bodei khe phai nai. Hing khe boro create a title mo, bo title videos no soi ye, akhe bo description rao tong ye nung bo next khe ye time pho ni khe je skang wo sa ye thanngmo, abo dei khe process khe same to same thanng nai se. Hing khe bo no taoh ang tre waiha le upload khe le phnuh si ya, nono just siri yag nai ni baoh panda wo bo pho sa khnari mi se. Hing khe bo khe mungnoima lama ong ha. Hing khe mungnoi ni taoh ang nrao no sa ye khnari ha. Brekhe chini smartphone bai chung YouTube videos wo upload khe mai. Khe nai di, taoh wo aini videos upload chole tong ou, nrao nai nuh khna, bo nai di, sahka wo bo. Nai di bo, uploading video ong tong ou, one video chole tong ou, taoh wo 14 MB chouh se, 687 MB ka ou bo videos keha ni, bo 687 MB complete ong pai khe bo videos upload successful ong ye thanng nai. Hing khe bodei khe ye chung chini videos no chung upload khe naimai ou. Chung chini videos upload ongmo, upload khemo success de ongpai ha, ongpai ya, complete de ongpai ha, ongpai ya, nai yag nai ni baoh panda chung YouTube hingmo uchih thanngphi nai. Hing khe thanng ha sing khe, sa wait khe di. Hing khe thanng khe bo nai di, jang tola wo library hing ye tong ou, bo library hingmo click ma khe nai. Bo library hingmo click khe di. Library hingmo click khe khe nai di, boro wo keha tong ou your videos hing ye option. Bo your videos hingmo wo chung select ma khe nai. Hing khe select khe ha. Your videos hingmo select khe khe nai di, bo sahka thaoh ni taoh uploading chole tong ou. 2% chouh se thanng kho, bo 100% success ong pai khe, complete pai khe bo upload success ong ye thanng nai. Khe bodei khe ye chung chini YouTube channel so chung chini videos no upload khe ye lamai ou. So I hope guys, nrao kaham khe mchi khna, bo brekhe tini yo chini smartphone bai chung chini YouTube channel so videos taoh nai, bo ni baoh ye nrao kaham khe mchi mai khna ye ang asa khe ou. Hing khe nrao mchi ya se ong ye tong ha sing khe, nrao kaham khe bo aini videos wo nrao kaham khe mchi souhmai ya se kau ong tong ha sing khe, nrao ano comments dei khe siri di je buktima step wo nrao mchi mai ya ong. Akhe tre tre videos rao pho nrao buskang wo nang ye tong ha sing khe, nrao bo panda wo je videos nang ye tongmo, abo dei rao no pho nrao ano comments dei khe ye siri mai nai. Khe nrao bo panda wo ang nrao comments rao no nuhsao ha sing khe, ang je nrao ni nang ye tongmo samung rao no tuibi ye phai ni ang try khe nai. Khe abo ni baoh panda tini videos bo asuh no nrao bai malai phi nai tre keha buskang videos wo. Hing khe tini videos wo nrao baoh panda samung chuhmo rao mai ha sing khe nrao videos no like khe di, khe tre channel song pho subscribe khe nai nrao ta pau di. Khe tini baoh panda le bo asuh no ha, nrao joto no khakchang ha.